Цӕгат Ирыстоны райдыдта фӕндаггонд фӕткмӕ чи кӕсы, уыцы ӕрыгон инспекторты хсӕн конкурс «Безопасное колесо», зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы районты скъолатӕй дзы архайынц 13 командӕйы, ӕдӕппӕтӕй 60 сывӕллоны. Сӕ кар 6 азӕй 11 азы онг. Конкурсы программӕ дих кӕны цалдӕр къӕпхӕныл. Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ равдисдзысты фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ куыд зонынц ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма ӕрыгон инспектортӕ ерыс кӕндзысты хуыздӕр ныв ӕмӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕ радзурыныл. Цы командӕ рамбула, уый фидӕн аз сӕрды архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты Казаны. Ацы бӕрӕгбон хины ӕнӕфыдбылыз цалх. Ӕз арфӕ алкӕмӕн дӕр арфӕтӕ кӕнын, цӕмӕй алчи исты бынат райса ӕмӕ сӕхи дзӕбӕх равдисой. Дисдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ, куыд цӕуын хъӕуы фӕндагыл, кӕцытӕ бӕрӕг кӕндзысты фӕндаггон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фӕндаггон нывтӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты. Чи цы рамбула ацы конкурсы, уый йӕхи уый ӕнӕхъӕн республикӕ равдисдзӕнис Уӕрӕсейы мидӕг ацы аз ацы конкурсы.